dia niverigna an-tsekoly zegny classe de 3e atsendriky aloha. Dia nalamigny zegny efa mipetrapetraka aby jiaby tafiditra an-kilasy. Ny zarazaraigna zegny araiky isaka table rô tsy haiko jiaby rô zegny. Zay eto zegny managna effectif agny amin'ny 478. Dia 6 section na 3e. 21 salles zegny bâtimentanay dia zarazaraigna araka igny zegny ny mpianatra. 3e 1 zegny zaraigna telo mba araikaraiky isaka table zegny rô amin'ny salle. Dia efa tafiditra aby zegny jiaby an-kilasy ary lomoaly zegny efa nisasagna zegny salle de classe jiaby io moa zay isoragna moa ny fiara-miasa amin'ny ben'ny tanànan'ny Nosy-Be zay nagnamia sterne nagnadio ny désaffecté ny salle de classe jiaby nampidirigny zegny lo tsy haiko rô dia efa amin'ny salle zegny rô zio ny mpampianatra koa zegny efa agnatin'ny salle anomboko ny fianaragna amin'ny classe de 3e. Ny favoasan'ny mpampianatra dia tegna vognony zegny rô mpampianatra agnatanteraka ny asandreo satria nitebiteby be zegny rô amin'ny resaka examen hoe hoisy ve ny examen amin'ny taogno ty sa tsy hoisy. Dia eto moa araka ny koragna zay napetraka ny ministre atsika dia aza mitebiteby ho izy fa hoisy ny fagnadinam-panjakana. Dia mpampianatra moa zegny dia efa vognony koa agnatanteraka zay zavatra zay. Mikasiky ny fepetra napetraka ny fanjakana sy ministère dia ny resaka salle de classe ndraiky ny tsaiky mianatra tsy dia misy olagna loatra fa ny olagna misy aminay eto zegny zao dia mirasaka amin'ny cache-bouche zay fanaovagna le arobava zegny. Mbola tsy avy zegny ny aty Nosy-Be. Ke irô tsy haiko irô zegny tegna mbola maro zegny mbola tsy managna. Dia nampiasa mosoara kanefa zegny le vidiny somary lafolafo koa ny sasany ary mandafo etsika ihany fa ray aman-dreny sahiragna izy io. Ke mbola maro zegny amindreo tsy haiko irô mbola sahiragna amin'izay lafin'ny arovava zay ke magnentana hoe mba ho malakilaky ho avy zegny le arovava avy agny Tananarivo fa ny eto Nosy-Be mbola tsisy. Karaha zegny koa am'le fanafody giahigny, fody giahigny zegny mbola tsy avy koa zegny ny aty fa efa mazoto ndraiky tsy haiko irô ndraiky mpampianatra hiasa mazoto fo zay fa mba miangavy zegny mba malakilaky koa le efa vian'ny fagnafody ndraiky le arovava zay amiagna tsaiky jiaby. Afatra zegny ho atsika ray aman-dreny marigny fa ho avy zegny ny arovava rasaigna amin'ny tsaiky tsiraidraiky kanefa mandra-pahaviany zay zavatra zay zegny tsara fo zegny atsika mba magnamia zegny zanakatsika na hoe raha arovava mba hoe mba mety zahirigny izy io ataotsika amin'ny zanakatsika boakagny zay mandra-pahaviany le rasaigny avy agny amin'ny foibe. Satria zegny raha ohatra ke tsika zao hijanogny sendrika mbola tsy hianatra fa hiambigny fahaviany izy io manjary mahay miteky fo koa nefa ny sasany efa mianatra agny. Atsika ty amin'izay manjary tavela. Ke noho zay zavatra zay zegny alohantsika zegny mba magnano mitady hevitra zegny azahoantsika ny zanakatsika indesiny mandeha mianatra. Atsika io zegny mianatra fa mbola mitebiteby fo aminany io. Mbola tsendriky mivolagna atsika efa nafaka aretigny e dia tsinjaka mbola tsendriky avy agny atsika. Mbola mitandrigny fo zegny atsika io ke ampisahivigny ray aman-dreny zay fa mbola mitandrigny atsika io fa raha mandeha l'école fo fa tegna mivavaka atsika mba tsy ho hisy findrany zegny aretigny zegny ke miangavy atsika zegny mba hizaha arovava ho an'ny zanakatsika mandra-pahaviany le arovava avy agny Tananarivo.